Karing sekali, ye kurang sedengah siq suare ujan niki kebeleq ongkat ujan. Kalah suare jawab salam siq suare ujan sebeleq niki, nggih. Marratan tsaniyah. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sanakta Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Nizam Zohri, S.Pd.I., nggih. Yang tiang hormati pula, laguq solah aran Tuan Guru niki, nggih. Tuan Guru Haji Nizam Zohri. Mudah-mudahan Majelis Ta'lim Darun Najah niki adin tican barokah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tiang hormati pula araq Ustadz Hendra yang hadir, ada Ustadz Jahri, ada Ustadz Fajri lengan bodak niki nggih, ujan-ujan, tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Penghulu, Bapak Kiai, wabil khusus jamaah bini walaupun saru-saru ruan daraq kincun mangkin niki. Biase lamun jamaah bini ngaji beaq doang kincun, Tuan Guru. Bu mangkin niki agak saru, entah ie basaq siq ujan kincun niki beh leq langan baruq niki. Alhamdulillah jamaah nggih. Tiang pelungguh sami masih tebeng sehat siq Deside Allah Subhanahu. Bu baruq jamaah senentan keman dateng leq niki, los kejuluq ojok Sentung nggih. Nenten araq keperluan leq Sentung laguq ie kepusaq ate nggih. Bu akhir kebeketuan keleq sopoq jamaah to araq baruq mame, mbe langan to ojok Dasan Gondol lo ne kebeketuan. Oh to wah los wah tuaq to ni tuaq uni nempoh ke. Subhanallah, buan teleq gamaq bejubah ke nggih. Saq tuaq laloq maraq dengan lalo ngawis sin paran kebadeqen. Los wah tuaq niki langan mangkin unin kene. Mbe alaim tuaq unin malik. Mun saq kana kejendeq ka kecewe jamaah nu toaq. Beteleq diriq kedemak kesanoq baruq kace leq dalem mobil. Masih kebaja ngone ke nggih. Oh, kembe na tuaq unin ampoh ke siq dengan niki unin ke jamaah senamian. Alhamdulillah, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, daweg akirim sareng-sareng tebareng-bareng memanjatkan puja-puji syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lembe leq jelo simakinan niki tiang pelungguh sami alhamdulillah mauq hadir, mauq rauh. Searan dengan mauq hidayah niki jamaah senamian, ye khusus ndeq sembarangan tebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun suasane hujan, lamun tekeletuk aten tisiq Allah Ta'ala jaq lumbar ngaji, jahkan aiq haten emas teran leq Gondol niki masih telampaq nggih. Wah, ndeq percaye. Si merogot emas enoh gae maq mele ngaji. Nggih, alhamdulillah. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, kedua kalinya salawat ma'assalam mudah-mudahan gamaq tersampaikan kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad niki jamaah senamian, pertame Muhammad niki anuq gagah ganteng. Muhammad niki anuq gagah bu, ndeq maraq ruen tiang, mun tiang gagah buaq are unin tepara. Kadang gagah, kadang bayoq, berembe jaga rupe muaq ke tiang niki nggih. Saq kedue, Muhammad niki ye bagus tutur bahasa kalimat. Ndeqn wah ben dengan jaq tersinggung angen. Ndeqn maraq tobat siq timuq nggih jamaah. Ngenyeduq-nyeduq tane beng dengan kalimat niki. Lamun Rasulullah niki, dia tutur bahasanya lemah lembut, ndeqn wah beng ate dengan tersinggung. Oleh karena niki, senete teman lanjut tiang matur tipaq tiang pelungguh sami, daweg tebasareng-sareng, tebareng-bareng bersolawat. Mudah-mudahan leq jelo semakinan niki tiang pelungguh sami pulih barokah langan selawat saq tiang pelungguh sami baosan leq jelo semakinan niki. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam. Salawatullah alaika ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa anta misbahus suduri, ya Nabi. Alaika ya Rasul, ka ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika, bersalawat kepada Nabi kita, sampaikan semua rindu kita, berharap syafaat padanya. Wahai sang junjungan kita, ya Nabi, alaika ya Rasul, alaika salawat Allah alaika ya Habib. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, searan solawat niki, pertame fungsin adalah jari kunci langit, jamaah senamian. Sai-sai nunas bedoe ojok Deside Allah Taala, ndeqn awali doe niki isiq solawat, maka tertolak doe niki. Karena solawat niki adalah miftahus sama. Dia adalah kunci langit. Berembe entan taq sampe doe ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala, lamun sedangkan ndeq temele ape tejaq jelimer teniki jaq ucap Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, pengajian niki ye kembeq nampun tetep tearaqang. Bahkan bilang minggu ye ngaji-ngaji diriq. Tuan guru saq cerubak, wah dateng. Ampure niki tiang kene, kenggih niki tuan guru lain. Tuan guru saq cerebik araq. Tuan guru saq bereng leceng araq. Macem ruen tuan guru tepedateng siq dane tuan guru. Ye kembeq nampun maraq niki, adim saq taoq diriq, tadi saq taoq tasalaq dalem. Saq ndeq kire ngaji niki, jamaah bini laki yang tiang hormati, ndeq taoq diriq salaq. Maka lamun te ndeq girang ngaji selalu kenaq doang, unit paran diriq. Ternyata setelah te ngaji, oh, ye lueq aran taoq salaq, ye lueq aran taoq keliru, ye lueq aran taoq pelih, sehingga ye apem taraqan pengajian bilang jelo, bilang jelo, bilang minggu. Adit saq iniq gamaq sadar tipaq aten tiang pelungguh sami, saking sering te dengah nasihat, saking sering te dengah ceramah tuan guru, para alim, para ulama, maka ate niki akan menjadi layyinul qalbi, hati ini akan menjadi lemah lembut menghadap Allah Subhanahu. Lemaq lamun dateng to alam akhirat, Ibu, lamun masih girang keras-keras maraq entan semprak selakiqam to bale, ndeq mam teterimaq siq Allah Taala. Ibu, masih girang nyemprakan. Aneh, no jujur jamaah dasan gondol lagi. Ya masih, masih. Subhanallah. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, sedangkan saq tekuih siq Deside Allah Taala adalah napsu saq suci, Bu. Napsu saq solah. Napi aran napsu? Nafsul mutmainnah. Napsu yang suci. Laguq lamun napsun inaq-inaq saq girang nyemprak-nyemprakan selakian jaq edaq laloq niki. Subhanallah. Araq niki jamaah senamian nggih. Wah, kelalo tundang niki tuan guru, ampure becerite kedeq asebut taoq niki. Akhir ente tetenaq kisi tokoh jari kiai dengan adeq gobok niki. Asilaq tuan guru to bale telai, napi araq? Yo, atau ngupi ya tebekeken anu tuan guru to. Oh, ni nggih. Pusake jelo saq tetanyaq niki kekelapah jamaah senamian nggih. Wah, kenaq andane jeq mauq taq mangan uning ke tiang. Kebetulan saq leq ngaji niki dengan ndeq tebeng mangan nggih. Mudahan saq ndeq yentan mangkin niki. Bejoraq jamaah senamian nggih. Ke jamaah saq taoq ngisi niki, akhir leq berugaq atau tering niki to melinggih tuan guru, oh, nggih, mbe-mbe taoq telamun ite, uning ke nggih. Pokok tesaq meres, tesaq sejap, je adeng-adengan, uning ke tiang. Akhir kebetulan pawon kace berugaq niki ye rapet, Ibu. Nggih, pawon niki taom aran pawon. Taom. Ah, mudahan saq ngerti yang meriku base ke soal tiang. Akhir jamaah senamian, bekedengah unin to kace sebiniqan to dalem. Ape araq te? Edaq ape-ape. Uni seninen. Wah, mulai kuah salaq anu ke, salaq langkah kuah lalo betemui. Akaq tuan guru no. Eh, nyak kena tuan guru lamun kupi-kupi edaq ape aku nyogul uni. Edaq, salaq aku wah yaq uni. Ake ngalih berminta, kaq ngalih adeq selolo katelang. Nyalaq ke berembe, ya entah. Kebetulan pengiring kance, betumben ndeq milu mangkin niki. Berembe tentan, yaq nani one kekenan. Endot wah, adeq telang telah tepite, awau ane. Sekitar pire jam ketokol jamaah. Ndeq mani disogol, kiai niki langan pawon. Ape gawe? Ento dalem gerah naq ngerep kace sebiniqan, naq saling macem ento dalem bale. Uni kemikir tie. Akhir jamaah senamian kita hormati dan muliakan. Sogol aiq poteq, nggih. Sogol aiq poteq niki jelo tuan guru base. Oh, nggih, alhamdulillah. Uni ke tie. Budi mi ndeq keman, aena menjamah masih ke demak kena aiq poteq niki. Bu nyurak sebiniqan to dalem. Embe aiq poteq senang ena mana kemiaq kembelet uni. Borong ke ngenem aiq niki. Borong ke ngenem jamah bu ke langsung tabeq walar, beq besalah. Nah, andaq mbae amaraq niki, jamaah. Lamun araq temue beli, dene beli-beli lalo unim ngeraos. Edaq lalo lile. Pada temue kentokol, bu tuan guru jari temue. Bu edaq ie kene jubah ke niki jamaah, sampai keroek dateng langan. Sebab edaq, edaq wibawa jubah siaq one ke nggih. Nah, niki Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan. Maka tiang pelungguh sami niki Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, lamun tetu-tetu beriman ojok Deside Allah Taala, Ibu, betem beriman ojok Deside Allah Taala, bu percaye maq terjadi jelo kiamat lemaq, Maka harus em tao hargai temue. Lamun tetu-tetu man amana billah wal yaumil akhir, lamun beriman ojok Allah Taala kance jelo kiamat, maka fal yukrim, muliakan, sai amulian, temuem, daifahu, temuem saq dateng niki hargai. Laguq araq laun temue saq ndeq wah teundang, buq bilang kelemaq ie doang jari ngure-ure, araqan maraq niki. Nggih, bilang kelemaq pokoq ie doang jari ngebih kupi bae niki. Ndeq temue aran niki nggih, pengayo aran. Subhanallah. Maka Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, maka solah-solahlah tata cara tehirup teniki, dan terutama adalah peririq hubungan kance senine, peririq hubungan kance semamen, peririq hubungan kance anak jarit, baruq tewah tao peririq dengan. Ibu, ape fungsi tengaji, Tuan Guru? Fungsi tengaji niki wah taoleq langan niki, dateng meto gedeng, Ibu, tao bersifat maraq berembe tan bersifat Khadijah kepada Rasulullah. Ndeq ke tao jari Khadijah mane-mane dijok, wah jari mesilaq. Araq dengan Lombok keniki lamun Khadijah aran dijok jari. Nggih. Araq to balik Aminah aran Ibu minok jari. Subhanallah, kejaoq lain pleset aran niki, Tuan Guru. Sehingga Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, wah taoleq eleq semamen teniki, eleq selakian tiang pelungguh sami to bale. Maka bersifatlah berembe tan Khadijah, araq ndeq araq ni Ibu sabar. Ibu, araq ndeq araq, tetu, awas. Araq sopoq niki jamaah senamian beketuan. Ibu-ibu, one ke beketuan. Oh nggih, Tuan Guru. Timan toaq-toaq semame, yang penting napi? Kepeng. Muni. Araq maraq niki. Timan cerubak-cerubak semame, yang penting napi? Kepeng. Muni. Timan jarang oleq semame, yang penting napi? Kepeng. Muni. Subhanallah, ternyata kepeng ni anu kalah gedan ganteng isiq jamaah. Bukti doang baru tuaq oneq tempuh. Timaq pada kesolah pakaian keniki, Tuan Guru. Buat peririq gamaq au bapak biar unin tuaq unin. Subhanallah. Buka bekaca dalam mobil baru, oh, gerah katoaq laloq atau kena tuaq unin, nggih. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Man kanat niyatuhul akhirati." Sai-sai peririq niat setui jatin hanya karena akhirat semata. Ndeq na bertujuan karena napi pun juaq. Semata-mata karena akhirat. Jama'allahu, beserta napi pun ruan pegawean niki niat hanya karena Allah, maka Allah Ta'ala niki ampermudah jamaah senamian. Napi am tepemudah? Jama'allahu samlahu wa ja'alahu ginahu fi qalbihi. Maka am tebeng rasa berkecukupan isiq Deside Allah Ta'ala. Anaraq eleq aten tiang pelungguh sami, timaq temiskin laguq cukup. Ibu. Napi? Timaq temiskin laguq cukup. Araq dengan sugih tobat si timuq, Ibu. Begeldong, begeldek, harte, bembeq loeq, sampi loeq. Jahkan lain tain bembeq, ande loeq, menah bembeq loeq, Ibu. Nggih. Laguq atene tican tenang isiq Deside Allah Ta'ala. Karena kembe? Tujuan ndeqn karena Allah. Tujuan ndeqn karena akhirat. Oleh karena niki, sendeqman melinggih leq majelis taklim niki, peririq niat em solah, solah-solah. Wa atathud dunyahu. Maka dunia niki, kata Allah, an milu dunia niki. Lamun akhirat siq tujuan, ye milu dunia. Ndeq bina maraq ket nalat pare jamaah senamian, pupaq niki ye milu tewoq. Akhirat pare contoh. Pupaq niki ye dunia. Timaq mandeq mele wah aran waye, nah pupaq niki tewoq, tem nah tewoq. Maka, insya Allah, biiznillah, karena izin Allah Ta'ala, akhirat niki tujuan, semata-mata insya Allah dunia niki ngalir maraq aiq tanah ngeloboh. Amin ya Rabb. Nah, ye apum tesering tetenaq siq Tuan Guru neq nah. Aruan tam beramal jamaah unin. Nggih, uni. Papah ante suruh beramal. Langan bale, langan peririq kepeng. Saq lopek-lopek, bu bereng-bereng. Wah, taq tesusup dalem kantong, Tuan Guru. Dimin dateng ete. Deang bidang berbing, 2000. Subhanallah. Padahal lamun mate pade wikan jamaah senamian. Kepeng saq momot kembali meniki, ye jari tai. Laguq saq bim jauq ojok majelis taklim niki, sim sedekahan 1000, 2000 niki, ye saq umah pelungguh melemaq. Ndeq sembarang barang. Laguq papan besuruh besedekah, enggak notan tentu suruh ite, Tuan Guru, tie besedekah doang. Muni. Subhanallah. Ibu, langan jelo si mangkinan niki ketike ngaji lemaq, timaq ndeq tendeng si Tuan Guru, jauqan bae diriq mane-mane 5000, 10.000. Wah, taq dateng leq niki. Tunas si Tuan Guru, mbe kotak amal Tuan Guru, betempo ngene bae. Insyaallah arun beleq niki lemaq Tuan Guru nggih. Beto atas leq lantai 10 leq tingketan nggih. Nah niki. Ibu, saq aran tenggawe akhirat niki, Ibu, ye sengke. Nggih. Laguq ye molah. Sengke bagi sai? Bagi dengan saq ndeq mele. Molah bagi dengan saq mele. Lamun te ndeq mele, haten bekecok, hadis Tuan Guru noen. Haten sakar-sakar sugul lelor, tanah ceramah sakar mohon maaf. Ndeq maq iniq tao mele bedengah lamun te ndeq mele mati karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, karena ujan turun mangkin niki, ye jauq nikotin, Ibu. Karya jauq nikotin ujan niki. Lamun wah musim ujan, Ibu, kedamaq abot. Wah saq abot, Ibu, mele ngekep doang, tiang tu bale ye entah. Lamun wah musim ujan, Tuan Guru, bekantuk umin tu bale, tilai, miaq jaq tap toko, lo ndeq kene nenggi. Ape kaq tuan, no ni. Ndot-ndot bae adeng, oh ni. Enggaq terus situasi juluq, lamun ndeq naraq ruan bijem, beseledok langsung. Musim ujan, Tuan Guru. Nggih, ye jauq nikotin. Lamun taq ndeq mele pegupuh ate niat niki, ya lumbar ngaji, ketulusan taq saling kekek pecah selaki ap tu bale. Tetun, Ibu? Laguq girang ngetik pade ruan pemuaq am niki rate-rate. Girang ketik selaki am kemalem. Ndaq girang ngetik, Ibu, borong mau pahale laun. Nggih. Maka Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun mele mauq kehormatan wibawe tedengah ongkat mele bawen dunie niki, basen Deside Rasul, maka harte kadu. Wa izzud dunya bil mali, lamun mele mauq kehormatan wibawa tedengah ongkat, haten entut-entut maiq ongkat tambuq, Ibu. Ye lain ampun entut dengan sugih. Wah, ampun entut dengan sugih. Ah, ndeq muah, berarti tiang doang mesaq kuah ampun entut dengan sugih, Tuan Guru. Nggih, ye sengeh ampun entut dengan sugih, Bapak. Karena kembeq? Ye araq wibawen, karena basen Side Rasul, lamun mele mauq wibawen dunie, harte kadu alias kepeng. Laguq lamun mele mauq wibawe, kehormatan, keselamatan eleq akhirat, wa izzul akhirah, mele mauq keselamatan, wibawe, kehormatan leq akhirat, bil amalis shalihat, maka amal soleh kadu. Ndeq bau bekadu harte mele bawen dunie niki, Bu. Lamun matame ojok surge, Bu, ento maq pegerak-gerak harte tebejek mesti malaikat tu. Mele tebejek, Ibu. Ndeq mele tebejek, tiang ketakut kedengah, nenggi. Nah, niki. Karena Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, tiang pelungguh sami jari manusie niki siq saking lalen, Ibu. Berembe-rembe ta tetep pengaji, lamun ndeq tao pengaji ate. Nggih? Kendak pengaji kentok doang. Lamun kentok tepengaji, sengkat tani terimaq isiq ate. Mangkin ngaji ni harus tedengah siq ate. Ate siq terimaq. Adin saq berembe tan pengajian saq sampeang siq para tuan guru niki sampe sehingga tiang pelungguh sami mauq hidayah langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, basen Imam Syafi'i, nggih, basen Imam Syafi'i, dose beleq niki ndeq nape dose yang besar tegawe ndeq. Tapi dosa yang besar itu, bahasa Imam Syafi'i, adalah dosa yang kecil laguq berulang-ulang gaweq. Niki dosa beleq. Tidaklah dosa yang besar ketika kalian berdosa besar laguq bib akhiri, engat, istighfar, nunas ampun ojok Allah, maka itulah bukan dosa besar, kata Imam Syafi'i. Laguq araq dengan gaweq dosa kocet, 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 ndeq sadar. Istighfar ndeq mele, bertasbih ndeq mele, jakan lagi naq zikir ndeq mele. Maka itulah dosa besar, kata Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Maka Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, leq kesempatan mangkin niki adin saq berembe entan, adin ate te niki teteteh penyakit-penyakit saq araq dalem ate. Bu tiang ampure niki, kejaoq eleq maraq base Tuan Guru si baruq niki nggih. Jolo kepanasan ulung ke niki gagah ke jamaah. Ane, oh iya, sengaje ke niki kelepas senggeger kene ke niki. Ampure niki. Nggih. Tiang kejaoq eleq maraq base Tuan Guru baruq niki naik-naik ke puncak gunung. Nggih. Girang lumbar jus kotong beliau niki di Pondok Pesantren Tuan Guru Ki Haji Mun'am di Telaga Lebur, nggih. Ha, tiang langan Telaga Lebur niki masih karing 20 kilo, Tuan Guru. Si jaoqan niki, aneq kelampaq jam 11, kelampaq jamaah. Jam 11 kelampaq, tak bezohor, eleq Masjid Gerung. Nggih. Langan Gerung ojok niki, baruq kesampe niki, ndeq ke masa ke pusaq-pusaq endah. Oh, ya, tapi tebeng gelar tuaq, tumben saq kate kene tuaq. Sekelaiq ku irup, mun ndeq leq ti, pinggir ate ndeq kate kene tuaq. Eh, subhanallah. Jari ketuaq, tuaq Tuan Guru ni mempoh kelebaq jamaah. Nggih. Nah, niki. Mudah-mudahan mantu dengan saq kene tuaq baruq no adin tetaon diriq. Oh, adin nyesel. Oh, ternyata Tuan Guru saq poh kene tuaq anu ni nggih. Subhanallah. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, penyakit ate saq sering telupaqan leq dalem awak saq demen tegaweq isiq manusie adalah pertame sipat riaq. Sipat mele ketetaon isiq batur maraq tiang baruq mele keriaq no. Mele ketaon jari Tuan Guru, ampok tekene tuaq no gedek jari nenggi. Berarti ye riaq ke baruq no. Nggih. Ya, mele teketaon selapuq napi jari, mele teketaon amal ibadah te si dengah. Bahkan araq sopoq to bale. Mu bebalu toaq tebelen mate ndeqman saputi nyiwaq seninen masih ke malem kepituq niki. Ndeq nuah ben demak. Sejadah jok masjid janin jarang. Wah, saq bebalu si kerajin jamaah. Si rajin ternyate, oh, ternyate ye araq bebalu deket masjid niki ton mele. Nggih. Bu akhir jamaah ngebang, akhir. Solah agol ngebang. Allah Akbar. Akbar. Muni. Oh, sai ngebang itu. Bu dimin asyhadu jamaah. Asyhadu. Monang. Berasa ke dia anu mate mik. Ah, ni mate mik lah tukang ngebang seno ni ke nggih. Asyhadu unin balik. Ah, karena mate mik asyhadu, asyhadu diriq unin ke nggih. Akhirne naon lain ngebang jamaah senamian payu. Assalamualaikum warahmatullahi. Tik bejorak-jorak niki. Silaq lemaq lumbar medang aran niki tesote YouTube taoq niki. Medang taoq dose kotong, lumbar Tuan Guru mbe aran gobok medang. Tetu ndeq cerite Tuan Guru ngebang. Kare assalamualaikum niki. Ndeq naon lain jamaah laguq niat karena di satu sanjung si bebalu. Nah, iya ampun ndeq bau balu-balu toaq. Tedoq bae mun ndeq tao ngebang, ndeq gerak-gerak demak mik. Subhanallah. Bapak Ibu yang dihormati dan muliakan. Asyhadu lamun ndeq tao akhir assalamualaikum len tutuq. Karena niat mele tetaon si dengah. Cinte ojok hambe niki bukan karena cinta kepada Allah. Ciri-ciri dengan makrifat niki basen Utsman bin Affan, napi aran? Ciri-ciri dengan saq makrifat niki araq baruq samaniyatun, araq baluq. Salah satu langan saq baluq niki, ande naq mele beramal ibadah hanya karena Allah. Ande naq nangis, nangis karena Allah. Ndeq nape tangis karena berutang Bank Mekah. Bani yakin ke tiang saq cengiq-cengiq ene berutang doang. Mane ye wah unin. Subhanallah. Araq sopoq dengan jamaah bekeliwat. Anu ndeqn bali dengan oleq saq ngisi pengajian, betulan arung koleq. Parek-parek kena magrib. Nggih. Buk ngelendeng be mobil niki. Unin ngereng mau unin dengan sekarat niki. Yo kembeq nangis sinaq kake senon, buk mundur. Kembeq menangis. Angkane pun temoe. Angkane kembeq no temoe madeq, mana syukur biar temoe. Angkane mele oleq, am kembeq nyuruh oleq temoe, lamun ndeq mele oleq, unin kejadu bongol ke tiang nggih. Anu Bank Mekah, ne mele nyedi, unin niki ternyata ndeq nyetor. Loeq Bank Mekah mun ndeq mam saker mauq Bank Mekah niki ibu ndeq mele oleq. Ye ampun ndeq tekanggoan isiq Allah Taala. Napi pun alasan, an kene syariah hanuni, lamun penganak kepeng tetep riba len hukum. Apapun alasan, napi pun nima bedalil. Loeq netizen mangkin leq YouTube, leq Facebook niki, lamun tebaraq perkare riba, hei, paling kuat ngotot, bek suruh dateng to bale. Apa ngaji masalah riba? Riba niki contoh. Contoh tuan nggih, tuan guru ampure. Tiang mangkin nyinggaq ke kepeng leq tuan guru Nizam niki 100.000. Nggih. Ah, tuan guru, aku nyinggaq kepeng mangkin 100.000. Napi base tuan guru Nizam? Oh, lamun metu bau, laguq oleq karo belah. Base tuan guru Nizam. Oh, nggih, sepakat tanda tangan matre 10.000. Contoh, contoh. Terjadilah akad berutang antara tiang kance tuan guru Nizam. Nggih, maka terjadilah perkara riba leq tiang kance tuan guru Nizam. Niki aran riba. Saq napi jaran riba niki? Dengan saq sekeq mauq untung, saq sekeq jadi rugi. Karena sifat jual beli niki ndeqn kanggo araq untung, saq sekeq dengan rugi, sekeq untung ndeqn kanggo, harus saling menguntungkan. Maka lamun araq dengan rugi dalam akad niki, maka tiang pelungguh sami wah mauq dose langan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Beda hal mangkin, niki dengah-dengah adeq ndeq salah paham. Tiang nyinggaq kepeng ke tuan guru Nizam 200.000. Tuan guru singgaq kepeng 200.000, oh nggih. Ndeq wah araq akad. Kahir, setelah karaq rezeki lebih ke tiang, bekegentiq tuan guru Nizam niki 300.000. Maka niki kanggon, karena ndeq araq akad. Base terima usaq nyaur niki leq lueq, betam nyaur tiang, bilem nyaur leq lueq maeh. Kanggon, bukan riba, karena ndeq araq terjadi akad. Kance beliau ikhlas membantu karena Allah, tiang pun ikhlas berterima kasih karena Allah. Niki aran napi aran? Aran pegawean solah. Saq aran riba niki ndeq minde maraq dengan bezine, Ibu. Ndeq. Dengan gaweq zine niki suka sama suka, ride sama ride, mele pade mele, bekelombas pade bekelombas, saling galah araq saq tegalah, tetep hukum dose zine. Begitulah riba. Riba niki suke sama suke, ride sama ride, tanda tangan saling tanda tangan, tetep hukum riba. Paham? Lamun beralasan, "Aku anu bezine kelagu anu cinta, kalau pade mele nyama jadu cinta, prai, te dulu lile." Nah niki papah mele molah, papah betian terus selapuq bin pelanggu. Ku hamil duluan, sudah 3 bulan, uni menyanyi terus nggih, kayak dalu lile. Nah, nggih. Nah, niki jamaah senamian. Sehingga Allah Ta'ala piaq hukum leq agame niki, ndeq naraq umah dengan, tetapi umah pelungguh doang. Allah Ta'ala ndeq bedoe sifat rugi. Allah Ta'ala ndeq bedoe sifat untung. Saq rugi, saq untung, tiang pelungguh doang tebale untung rugi. Ndeq paran Allah Ta'ala jaq untung. Am sembahyang, ndeq nuntung Allah. Ndeq sembahyang, ndeq rugi Allah. Saq untung maupun rugi niki, tiang pelungguh sami doang, taoq balen celake, taoq balen jesel. Imam Syafi'i sampun bebase, Silaq gamaq kerisaq diriq, jagaq diriq kance keluarge langan api nerake. Ie ongkat Imam Syafi'i. Engkah gamaq girang ngeraos, raos saq ndeq kulu kenaq. Lamun ate saq wah bakat, sengkat lalo araq oatne. Ie unin Imam Syafi'i no dalam kitab. Laguq ndeq namane unin Imam Syafi'i jaq unin ke tiang, niki laguq ie base. Bek tafsiran, bek terjemahan, base gondol. Ade saq ngerti, nggih? Base dasan gondol gaduh ke niki jamaah senamian. Sehingga Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, penyakit ate saq baruq sebut ke niki riya, ingin disanjung, ingin diketahui orang. Melem teketaon siq dengan tam rajin lalo ngaji. Melem tetaon tam dengan gerang lalo umroh, lalo haji. Melem tetaon tan lueq tam beramal, bersedekah, maka lueq lalo lemaq umat Rasul, lueq lalo hambe Deside Allah Taala, dimin dateng to alam akhirat, bin endeng amal ibadah leq Allah Taala, ternyate wah lueq berek leq bawon dunie. Lueq lemaq dengan dateng juk akhirat, Bapak. Ketike dateng akhirat, maka mbe amal ibadah, wah ternyate wah berek, wah jaeq leq bawon dunie langan sedaq amal ibadah. Maka ie perlu periri ate. Ujub arti mele tesanjung. Mele sanjung diriq. Oh, mun daraq aku jaq ndeqne jari-jari noq masjid tie. Aku doang noq paling telah. Ujub. Menyanjung diri. Lamun ndeq gare-gare aku, ndeqne jari noq langan seni, aku doang langan semen laeq. Berarti sede wah amal ibadah. Mbe aku doang paling sugih kele gobok dasan gondol nu, ndeq naraq dengan sugih leq tojaq anu ni. Maka yakinlah harte bende niki, lamun halal langan mauq harte ibu, hisab, am tehisab isiq Allah Taala. Lamun haram langan mauq, maka Allah Taala tesiksa am tepelbek napi nerake. Ndeq nape molah-molah dengan sugih, Bapak. Araq dengan sugih, ibadah ndeq taputi lalo. Bahkan om jarang. Ngaji ndeqne girang. Besedekah abot, kalingan zakat harte, laguq siq sugih. Bagel do, bagel dik, ndeq naraq kecen pade. Maka yakinlah, ndeq mape tekangen isiq Allah Taala, laguq araq aran nikmat niki araq istidraj, kem teambulan siq Allah Taala. Suatu ketike lemaq diem dateng alam kubur, am tehempit rage niki am terepok isiq malaikat to dalem tanaq. Onyaq-onyaq mangkin. Nah, sehingga Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, harte niki haten halal langan taq mauq, am teketuan siq Allah, ie aran hisab, am teketuan. Mbe langan mauq, mbe lain jauq, am teketuan. Lamun solah ke langan mauq, solah lain jauq, mbe langan mauq, oh, lauk lalo ngawis, lauk lalo ngerampek, mbe lain jauq, beramal, bersedekah, tipaq yayasan, tipaq majelis taklim, tipaq anak yatim, tipaq dengan toaq jumpo, berzakat, beramal leq masjid, pondok pesantren, maka insya Allah tiang pelungguh sami am mauq peulih rauh saq aran nikmat solah lampe langan dunie sampai alam akhirat bedait kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, saq aran te leq bawon dunie niki kari pire menit niki, Tuan Guru? Ndeq tarungkah? Sekediq-kediq, oh, untung aja. Demen, Ibu? Demen? Ah, pelungguh demen tiang palang. Subhanallah. Nggih. Sehingga Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, ujub. Adeq saq tetaon bae siq dengah. Adeq saq mele tetaon diriq, mesti sebut diriq, walaupun ndeq teketuan. Eh, gamaq nunin becerite, celemiq bibi-bibi kesangkol. Bem naon? Bibian manuk kelaq aku ni. Ndeq nuh teketuan siq dengah, bem nie becerite bejulu. Adeq tetaon netan manuk kelaq. Urobin nunin wah kelalu ni. Emas beli kuning meni tanimen ngempet. Tie no emas ke tie, tie. Munin jojongan batur. Subhanallah. Wah saq ujub, buq riya, takabur malik. Bun belanje abang tuan, pire ajin cumiq, inaq-inaq paling gene. Pire ajin cumiq muni. Pada cumiq to taun bepada to ndeq ngempeng. Ade tengah sinsin titikin. Wah, keteleq, ape barang niki tekatur. To peken. Kebetulan liwat. Peken tiang rapat peken to baling ke jamaah. Mbok kalau ngisi pengajian, kelemaq kelampaq. Bu, inaq tuan rue, noleq merah rue, nenggi. Wah, noleq merah rue. Bebes, sinsin niki jepul. Tiki niki. Pire ajin cumiq muni ne. Subhanallah. An kembe ya metun taq. Adeq saq taun toleq emas. Kayak dulu lile. Bu maka-maka ente telusuri jamaah. Bu emas shopping. Emas peken. Dimin sebulan. Wah lain rue langsung tetukah. Subhanallah. Kali nak emas tetu tu nak. Memang udah najum niki jadi lekak doang pegawean. Lamun dengan tu tetu bude emas niki jarang no pameran emas dengan. Jamaah nggih? Ira pameran emas pelungguh. Hah? Girang. Oh, ndeq bedoe. Kaye. Sabaran nggih ndeq ketawa dah. Ndeq ketawa bantuan mangkin niki jan. Mun daraq emas niki jujur ke bejamah ndeq tebantu. Di makas kotong eleq ke. Sengaje melaun kene edaq emas bi marah di minas kotong eleq wah kejo emas ken mobil. Edaq, sama riku-riku je. Nggih. Sajauq kejo ke niki adalah senyuman bahagia. Tuh. Oleh karena niki Bapak Ibu yang tiang hormati dan mulia, ngeraos-raos doang sareng-sareng zikir ojok Deside Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Muhammad Rasulullah, ndeq naraq neneq selain Allah, ndeq naraq neneq Allah, ndeq naraq neneq selain Allah, Nabi Muhammad utusan Allah, salatullah, salamullah ala Taha lillah, salatullah, salamullah ala Yasin bibila lalo beli buah sempage, beli buku jari layang, lamun mele tame surge. Pacu-pacu ngaji sembahyang, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wakil, hasbunallah Wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Bau paku juk perine, bau kenang wa pacu-pacu leq dunie, jari sangu lemaq muri. Salatullah salamullah ala Taha lillah, salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Kelaq nangke, kelaq lomaq, olo sie leq sempare, ndaq noaq leq inaq amaq, laun idup jari sengsare. Demen, Ibu? Senang? Alhamdulillahirab. Adin saq berembe ampun tetejaq besolawat terus araq bae lelakaq-lakaq sasaq. Karena saq ngaji niki ye kelueqan dengan wah ndaq gigi. Nggih. Ya, ini naraq jarang anak dedare milih ngaji. Dengan saq wah ndaraq gigin bae, kaya mbe ayai mike. Uli. Besan tao mbe alai. Siq saking wah ndaraq gigi. Nggih. Sehingga Bapak Ibu yang tiang hormati, yakin kelaeq, pelungguh pelinggih saq araq leq julu niki, leq arepan tiang niki. Enges-enges laeq tetu nggih. Tetu name enges. Laeq dimin senyum, yakin ke tiang. Langsung penyedaq ati, penyedaq angen, buni nini tedem dengan mame tan ape. Laguq mangkin dimin senyum, tak tikus-tikus biru kabur. Subhanallah. Begitu cepat perkare dunie niki mele nyedi, mele tiang pelungguh sami tangan sekeq tan tabeq walar, tangan sekeq tan mele pamit, tak tinggalan tiang pelungguh. Lalu kire-kire saq napi am tunah, haq napi am kangen. Oh, non tuan guru mun ceramah ne jaq ne pite dunie doang, no munin, munin jamaah araq kene meno. Laguq nie Fortuner kadun bemobil. Bu nie Avanza kadun bemobil. Enggih, tetu. Lasing lamun kadun montor dong, tutuq opek kedung. Bu sekoto ngeleq ke tutuq basaq-basaq borong ke ngaji. Bu kitab tutuq luntur-luntur kitab niki siq gare-gare ujan. Dendeq empam meno ne makene tuan guru, lon purun mele ngaji tuan guru no, nggih. Nah, niki Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan. Dendeq sekali-kali jaq araq terlintas leq ragen tiang pelungguh. Napi pun araq entam tebeng nikmat isiq Deside Allah Taala. Maka tesuruq kereng-kereng sebut, "Fa amma rabbika fahaddits." Maka sering-sering mengucap nikmat saq tebeng isiq Deside Allah Taala. Papah penyusah, bilang gobok lem lo toko lalo becerite tam leq utam tam tebeng penyusah. Laguq tatkale tebeng nikmat, sim sebut kobok komoh mesaq-mesaq bebe-bebe dengah. Ele lalu lile tejari manusie. Ane jaq. Pelote. Nah, lu kira nganjekan, tiang dendeq bae. Ah, macem-macem jaan. Heh, cerite. Nggih. Papah tebeng nikmat. Teris-teris, bani nenaoq. Semame-semame, ndeq mele baraq. Bin oloq tuh, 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 tuh. Ni sosok. Kegedek ke tiang. Ane. Arohna soek kutang, kutangku nike. Salaq nike jamaah nggih. Arohna soek apaq-apaq ke nggih. Subhanallah. Papah tebeng nikmat. Papah tebeng nikmat ndeq mele tetaoq. Bahkan enggan kalimat ngucapken syukur alhamdulillah. Laguq lamun tebeng penyusah, bilang gobok lem celemiq biwih tokol betemue. Gamaq. Kesusah. Sakar-sakar napokaken becerite. Ane anu gedek ke tiang, anu gedek ke mun araq dengan meno. Papah sekediq doang tam tebeng penyusah siq Deside Allah Taala. Bilang gobok lem becerite, papah kelaq kelor. Bilang gobok lem becerite, ndaraq kadu kelaq, papah kelaq manuk, kelaq bebek, mesaq-mesaq menjadi kepekomoh. Nggih. Nah, iye ampun teni bau lalo. Sehingge araq to, wah, becerite to, dasan tinggi to, becerite Robin, nggih. Oh, keliwat, gang langan keliwat, jamaah. Gang langan keliwat. Ubi kedengah muni, naran gang dengan niki anu balen, bu gang langan. To duah to merembot manuk anu iku aluh bulu nuni. Kene menantu, mentoaq, mentoaq jahil, mentoaq niki masih. Akembe no rembot bulu to duah inaq. Kepunggul kanak siaq uni. Adi tetaoq, tikaraq manuk si dengah. Uni. Wahir mati menantu. To duah lenjok ba, rembot manuk. Adi tetaoq tan kelaq manuk. Nah, niki perhatikan ibu-ibu anu genem, ibu-ibu niki pemelet-pemelet tetangge. Karya rusak paling kekek di tentu, wah niki. Subhanallah. Akhir Bapak, Ibu yang tiang hormati dan muliakan. Wah, ntaq masak anduk niki, manuk niki tekelaq. Bun mulai terus nyurang. Kemere, senoh ragian ne. Mule lamun manuk kejaq mai, uni. Bu, tetangge ndeq ken balik. Bu, tetangge niki empat sedok jamaah lamun berduse 8 Muharram 9 Safar telaknat siq Allah Taala. Dene main-main timaq perkare-perkare sekediq. Anu bekewaq dengan ndeq ken balen, berbetan ade saling anu dengan jengah. Araq sekelaq kelor, araq sekelaq manuk. Uli kalah kelor nggih. Pire lalo ajing kelor, laguq lamun petokol ke tuan guru, embe menangan manuk kece kelor, tetep kelor tedemaq bejulu. Be parat melet-melet lalo. Laguq mun araq jaq aruan. Sekecet nggih. Uli lamun ndeq taq nolaq-nolaq lalo tiang masih jamaah, lamun saq araq lalo uli nggih. Ndeq kaq mite anu niki. Jari, dendeq sekali-kali taq mele pemelet-melet dengah. Ambun ragim doang sugul bung hampiri balen dengah saq ndeq wah bekelor. Maka pelungguh haram keloran sano. Dempara mai-mai. Nah, iye ampun dendeq lamun araq rezeki lebih. Lamun tengkelaq manuk tanjaq, mane-mane sebongkil, due bongkil. Ini maka-maka betanje papas ane meres-meres, ben ngebeng dengah. Belung saq tegoro-tegoro keto peleq. Naen tebawaq sede daging. Subhanallah, kemida pelit-pelit lalo. Papah nie ndeq tepelitan isiq Allah Taala merotes. Batal irup sini uni. Kembe bapa batal. Iye wah entan neneq kaji sini, papah saq ite merini ten ngadon uni. Papah dengan sakar-sakar temerinian, oke pengan uni. Merotes suq Allah Taala. Papah kelaq manuk, nie pelit juk tetangge. Papah Allah Taala pelit, protes ne Allah Taala. Iye aran manusie kufur nikmat. Fasukruhu isti'malun ni'matin khuliqat lahu. Saq aran dengan bersyukur no base Imam Ghazali adalah dengan saq naon hakikat penciptaan jari manusie. Iye aran tao pande bersyukur. Pertame, teciptaq te leq bawen dunie niki ndeq tapu teko melet-melet dengah. Teciptaq te leq bawen dunie niki ndeq tapu asal jengah-jengah due bande. Teciptaq leq bawen dunie niki ndeq apa sekedar lalo ngerampek. Ndeq apa jari semprak semame. Semprak kame, unin, kuling kita, gisi to mame siaq unin. Ya Allah, aduh meres, suruh biwih celemiq bile getiq semame. Allah karim, maraq bae dengan nine saq mele getiq semame niki, ni muah serminan, je pelungguh Tuan Guru. Mutian tetep keserminan dengan nine mele getiq semame. Ih, uni. Anu getek ke semame. Allahu Akbar, anu mele terenyuq nang. Keruan biwih, celemiq mele getiq semame. Nah niki. Apa hakikat tercipta isiq Allah Ta'ala, Tuan Guru? Hakikat tercipta adalah ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun. Ndeq keciptaan manusia saq bereng-bereng lecang, saq cerubak-kerubak wiwin, saq perengeh-perengeh herong tie. Meno lah ukuran julu. No ndeq ni apa arti Al-Quran ni lagu tiang miaq-miaq. Ndeq baq tecipta manusia saq macem ruen potonganne, kace jin saq macem potongan, lamun ndeq hanya untuk ibadah. Ndeq araq lain. Napi sehingga selesai ibadah, selingan langan ibadah niki lalo bertebaran jok gumin Allah Ta'ala, pite rezeki, pite kepeng, pite bendang, pite pagamis, pite abaya, lalo. Ndeq araq jari sangu ibadah. Ndeq nape lalo ngerampek jari selingan dunia. Tetapi dunia nikilah jari selingan akhirat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Payen tiriq jam. Anu ngebang-ngebang diriq no tu anu merepoti ye buni. Ndeq man no tame waktu buni meroteh. Padahal mungkin nak merepot ngebang nak buni tame waktu. Papah nak kecimon tanggep subhanallah wah keliwat robin tetu kendeq apa maraq lekaq dengan sampai cerita no cak. Gamaq. Anu toaq. Aneh maraq sai ketoaq anu ti. Maraq pelinggih maq ketoaq hal anu niki. Ketoe semeh nyontohan gedek lalo ke. Anu gedek Tuan Guru. Buye toaq, jauq netas. Terus bain ti tun kengkok. Terus araq tu endah tun bain bin selekaan. Nyonce. Subhanallah. Gamaq ti anu kelinggita ke Tuan Guru. Saq meno lalo etan api diri, tau wah toaq. Laguq mun pasal kecimon, osoq langan lampaq pelai pokok ateli. Berembe ruen penganten tie uni. Lamun Tuan Guru ndeq mbe mele teleq. Pade ko gagah-gagah tanong diriq Tuan Guru seni. Minyak sengeh seker secopok tan ngebeh minyak sengeh. Laguq ndeq gemes mbe besalah. Lamun penganten, ih kesolah maraq dinde uni. Aro, anu gedek ke tie. Padahal anu batur gobok, anu wah bedain bilang jelo. Mun Tuan Guru sekoto ngeleq. Perjalanan pire jam, 2 jam, 3 jam dateng niki. Besalam-salam aboq. Iya, ape aran niki? Prek. Eda lo lile. Bun taun nge-request terus jamaah bini. Bang Toyib, buni. Subhanallah. Terus tung keripik tie nyanyian, anu, tung keripik tie, uni. Ape aran tung keripik tie ndeq kenal lalo. Subhanallah. Tung keripik uni nyanyi terus. Kecimon niki. Duh, hai tulang bawang uni. Allahu Akbar. Papah saq meniton maiq-maiq lalo jamaah senam. Subhanallah. Papah Tuan Guru sangkrembek kenyet. Enggak-enggak no bahas Tuan Guru tiang, lemaq tao ngaji. Surge nerake. Lemaq, surge nerake. Wah, de lalo Tuan Guru tiang anu ni. Enggak-enggak nuni. Lasir lamun tabahas pare beras ndeq leq majelis tu bangket taon. Kerah dia bejubah-jubah bahas gak jagung. Akhirat doang tebahas. Karena akhirat niki ndeq dongeng inaq lembain, ndeq dongeng amaq kangkung. Akan tetu akan terjadi. Ketika tame dalam kubur bila zadin ndeq araq amal ibadah. Faka'annama rakibal bahra bila safinah. Maka tiang pelungguh sami seakan-akan mengarungi lautan saq sangat dalam beluas. Mun ndeq araq sampam, kecelak kecelem, demi kecolop, meler mate. Demi kecolop, sogol lelaq te. Saya tolong. Memparan Tuan Guru tolong muah te nasehat siq Tuan Guru leq bawen dunie. Araq dengan saq mele tulung siq guru lemaq apabila araq dalam diri sami'na wa ata'na, dia mendengarkan nasihat gurunya lalu mentaati ini mele ikuti perintah. Memparan meres-meres. Ulang lu segare sekotong tao meton ugaluh genah dengah. Dimim, ini naraq sampan, tadi Tuan Guru bu kecelak kecelem atau pade elaq-elaq. Dimim kecelem tu melerek mate. Marun maten barong, Roy. Dia mah kecelem-kecelem, nyelele telak te. Wah, mekerong terus. Pelot te. Tiang janu nganjekang, meq seraq nganjekang mangkin bae daripada tanjekang leq muri. Lamun mangkin tam tanjekang leq bawen dunie, ye meres. Lamun tanjekang to akhirat lemaq, edaq tebalin meres. Allahu Akbar. Tebaraq teturun kah niki. Keterenyuq ke jari niki, bareh tengebang base. Araq ngebang kedue, bareh nggih. Sampai. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, sehingga dalam irup tiang pelungguh sami saq 24 jam. 24 jam tirup leq bawen dunie niki, 12 jam irup karena memuji Allah, 12 jam irup memuji Muhammad Rasul. Kalimat la ilaha illallah. 12 leq huruf, bareh mitung dateng balik ndaq itung makin burung dah ceramah. Muhammadur Rasulullah 12 huruf. 12 terombok 12, 24. Maka tiang pelungguh sami setui jatim, irup bernapas, berembuk, tao sili keseling getiq bijem, isi kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Iya si tirup, Ibu. Sehingga ia ampoq tabayah rase bakti tuju telu perkare. Saq pertame, ambakti ojok dengan toaq nine mame. Inaq kace amaq. Ia ampoq mabayah bakti ojok Allah Taala. Karena asal usul penciptaan manusia niki langan telu perkare, langan makhluk niki araq telu perkare. Sambe ye araq langan menteluq, mentiwoq, menganak. Sambe langan menteluq, bebek, manuk, tekek, belencek, lope, tao aran lope? Ulah aran lope. Onde lope ni ya. Ulah. Oh, kenyesal kelile, kenggi. Sudah kalian base ke jari nia. Lope uning keto jama. Potong bar lope niki nggih, ilaq tejari. Cinta lope niki nggih. Lamun lope niki ulah. Ye base ke tiang to lope. Mantau maraq lope mangkin lemaq maraq dengan base kene lope, wah, tebarah Tuan Guru ulah kene nggih. Ha, menteloq niki araq saq mentiwoq gedang, puntiq, pare, mentiwoq. Araq saq menganak, sampi, bembeq, manusie, sapi jarah, manuk. Ah, ni manuk base. Menteloq manuk. Nggih. Araq telu asal usul penciptaan makhluk leq bawen dunie niki, araq teteloq, araq tiwoq, araq tanakan. Wah, ngidap dengan nganak, Ibu. Bapak wah, tedok beto miaq doang. Papa saq miaq dengan mame kepenter. Ie taoq sogoq rayuan manis dengan mame, Ibu. Ndeq be percaye, aneh. Gamaq aran ariq kesolah kungkuq, meni pade teng kungkuq lueq senine. Sanyo numpuk sama tebing jatah dengan tie yentak to bari Tuan Guru. Mukah mele niki. Anu solah doang siq telen. Nggih. Kesolah bulu maraq nari pade dah teseran telu jelo. Ye lagon dengan mame mun mele niki, Ibu. Maka tiang pelungguh sami niki nganti diriq terayu ke takala. Siram berbing betanjaan diriq metuh. Bano begawe be kakaq ade mangkah betutupan diriq muni. Ndaq sampe-sampe telakoq-lakoq kesengka-sengka temendah. Periak perangan diriq temame niki nggih, Bang Guru. Nah niki. Ya. Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, sehingga sifat-sifat penyakit ati. Fi qulubihim maradun. Dalam aten, aten dengan niki araq penyakit. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Antara omboq penyakit dengan sakit aten niki manik Allah. Napi sina teromboq? Lamun tuah girang sakit ate, sakit angen, maka tiang pelungguh sami talo ate, talo akal. Lamun tuah girang talo ate tejamaah, lamun tuah girang talo nate eleq dengan, dengan beli sekopi, pelungguh mendembak bubukan kupi, bilih ngupi penang teleq dengan. Dengan beli mobil, pelungguh beli pil. Karena ie araq sipat talon ate. Papan dengan begamis bin tiliq ken HP. Kesolah ruen, oh, gamis ni. Lalon makan bin pebeliq diriq sepersis. Bu ndeq tao sadar diriq dengan nine niki endah. Bu dengan saq ngadu niki harus solah, bu tinggang, bu puteq dengan. Bu ni, ye cendeq. Bu bereng. Cebu cerubaq. Bu beli gamis adi saq pade rue ke gambar, bu bin moto diriq, bu bin posting ke Facebook. Masya Allah, pret, kelile keperangan. Subhan. Tele-tele diriq jangan tak belanje, Ibu. Ni COD, unin zaman mangkin. Lueq ketipu angkaq. Bu saq lain COD niki benyalahan. Dendeq salahan, lain belanje, salahan diriq, tadi tao teleq di. Dengan saq ngadu ken model niki, ye enges, eron mancung, senyuman manis, mate meloh, kentok solah, bulu tesemir, bodi baduhai, tinggang langsing, puteq kuning, pelungguh bereng leceng, mate, edah wae aneh niki, jang. Wah, taq bereng leceng, mate am kene beloh endi, am kene pigi endi, pokok sipin taq ngengah janu gedek tone ni, en, Tuan Guru. Pembelin model aparat gamis saq macem tan, saq becingkret muri, becingkret julu, ni mah teleq siq pelungguh melasing. Subhanallah. Bu kanak mangkin bejilbab, robin wah keliwat, apa wah bemobilan niki tok bedait. Menit bejilbab kanak mangkin, contohan mangkin jaq, pelot mangkin jaq. Niki tambah jilbab. Ini. Ndeq naq lelah berembuk. Subhanallah. Bu kelambi sin tamaq, Tuan Guru. Sin tamaq kelambi ndeq selane. Bu selane saq kos. Pade ruen kecekolit. Ya, pade ruen kecekolit, Tuan Guru, selane niki. Mohon maaf, mohon maaf. Pun turun, pun lampaq, ya bepepekek. Celane bedalem tame tangkung. To julu nemplek. Subhanallah, edaq lalo lile nuni ke. Tiang nok lelah ke niki. Punie sopoq jelo nyerat diriq. Ye tan jilbab kanak mangkin. Ndaq mbae turut-turut ten. Cukup lamun bejilbab, lu beleq-beleq kadu te bejilbab. Kadu gamis saq solah. Begamis mejaq laguq semuanya nu, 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 nu. Ndeq kasebut nu niku nu, so, nggih, nu peleh laun sebut-sebut niki. Sehingge wah ketundang Tuan Guru malik kaq becerite. Kalau germeng becerite tiang. Nggih. Tundang ke lalo takziah Tuan Guru, ampure. Kaq tundang lalo takziah niki, wah, jaoq eleq ke tiang kan, mun lambat ke dateng. Mun nelpon ni panitia niki, mbe posisi niki dane Tuan Guru, masih leq langah. Akaq niki, Tuan Guru, wah sampun lumbar doang niki. Mbe ape te maq oloq, koneq ketua. Akaq pelungguh maq takziah. Oh, menurut jalan juta leq kubur, bareh to kubur to ke sembahyang jenazah. Ama niki ke. Akhir wah taq mulai acare jamaah, wah taq bace talqin si mulakin. La ilaha wahdahu la syarika lah. Muni. Oh, wah mulai. Akhir nyonjot kupuh. Buye gunung tao kubur niki. Bu, dimik dateng atas, maraq unin napuh jago unin nembuk, tiaq kok gerak kagrek, si lelah telampaq. Hai, ya kenyalahan, Tuan Guru. Dengan roh tipaq, haja dijemput ndeq naraq, tuaq bawaq rurung taoq. Akhir ndeq semal ngelongkak, Tuan Guru. Wah, taq lueq jamaah leq kubur niki. Akhir bu kecongok, tu, tok congok, bu ndeq saq nileq laloq julu. Bu kecongok, menentak. Menentak congok, nyelepoq terus meneh. Nggih, meni gerak nyelepoq tiang, iku bukan nyelepoq meneh. Untuk saq jubah, jubah bereng kadu, ndeq kadu jubah putih. Rambut lobo tukaq tiang bereng doang kadu. Akhir ndeq kemas, saq mesti keprendeng unin talqin saq tebace niki, butuh julu anak mate. Bu dengan nine congok. Nyengking, meneh tan nyengking. Meneh tan nyengking. Tentu ke cerita niki. Yang ilaq Tuan Guru. Tiang ilaq. Akhir cong. Tiang congok niki kilaqan jamaah. Bebe tak becerite niki saq monyaq laloq. Kiraq cerite Tuan Guru Supardan niki. Akhir jamaah, haq meno tan congok no tiang nyadu ke nyelepoq jamaah nggih. Putuan nang mate ke jamaah bu, selanen bereng. Kelambin beaq. Kelambin taeq kadang atas. Haq congok nyengkeng niki. Selanen turun nang bawaq. Taong kewarnen saq dalem niki jarin Tuan Guru. Akhir jamaah, dalem niat kejaq meni uni. Mudah-mudahan saq ndeq putih bayoq lalo pengengat. Kangge. Laguq ndaraq pun tolong. Anu bereng. Orok-orok semenoqan. Tetung ke niki. Buk betombo jamaah. Buk betombo meni. Laguq penasaran. Ndeq, harus sepi dengan, ndeq araq dengan muri tu, tiang doang paling muri dengan. Menentang. Bebukaq sekeq. Unik meni. Unik malik ketomboan. Akhirne kesanggup menah mace nasar si talqin, buk nyonjot terjamaah, buk langsung nyonjot Tuan Guru, Tuan Guru niki kumpul. Subhanallah, kajeq nanti endang diri nenoqan. Mu sora-sora pote je. Araq juaq meneng gigi. Timaq tamu dose araq lain, baruq istighfar. Julu niki wah taq bereng bedose malik. Subhan. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, salah satu penyebab ampun sengke hidayah niki dateng karena penampilan ndeqman solah. Tiang doang saq mame Tuan Guru niki, anu mame niki, ndeq doang bae kadu selane. Bejenjeng saq keceq bawaq, keceq atas. Keceq bawaq, keceq atas, Tuan Guru. Tiang no bejubah doang. Pertame jubah, sekeq. Kedue kere. Ketelu selane. Keempat selane keceq. Pire tan telapis, padahal mame. Bugerah laloq dengan nine araq sesuat siq lapis diriq. Subhanallah. Lemaq lamun mate, Ibu, lime lapis dengan nine niki. Kain kapan niki lime. Mun dengan mame niki araq telu. Selesai. Mun dengan nine niki lime siq telapis, padahal wah taq engkah benyawe. Siq saking kembeq, siq saking aurat, tejagaq misi Allah Taala, timaq toaq-toaq dendeq peleteq-leteq laloq apaq-apaq. Anu, wah lueq laloq pengalaman, kebedian Tuan Guru. Lalo tunang roah. Wah, kebetulan saq leq roah niki bebalu. Jeleq, becaq tunang tasi bebalu, Tuan Guru. Pokokne lamun bebalu ngundang, jadi tiang bembet taoq, dak boyaq doang. Nggih. Akhir saq tunang siq bebalu niki, bu araq inaqan. Burugaq taoq suren pelocok mamaq. Nggih. Mohon maaf, mohon maaf. Bekut. Karo kesebutan. Nggih, maraq niki kut saq laeq, saq toaq laeq niki saq boleh seret niki. Busi saking wah, mohon maaf, wah senteging apa-apa niki nggih wah lopek dengan Tuan Guru. Tedoq bae, saq toaq-toaq niki, saq bajang-bajang jangan ketaon, nanti ya. Akhir, ye sogol setoeq niki Tuan Guru. Ya Allah, ya Rabbi. Ye sogol setoeq apa-apa niki, Tuan Guru. Tau lain betabe walar. Bu tiang, ak periak ketu, ak terenyuq etu, ak gedek ketu. Ie becampur aduk angen ke jige bu tebe kelas ceramah. Seni terkeman anu niki. Bu langsung kemuni. Timaq toaq dedeq pletoh-pletoh dedeq muni ke terus. Kegedek ke niki. Demi maraq demi toaq pun tekah bekadu ni maraq diriq kan. Pun semele-mele, pletoh-plateq apa-apaan. Musa solah-solah luruan, tunggu. Subhanallah. Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan. Sehingge tiang pelungguh sami terkhusus jamaah bini sanget tan tepemuliaq siq Rasulullah. Dengan nine sanget tentangkat derajat siq Rasulullah. Sehingga ie ampun perlu jagaq diriq. Kerah dengan mame doang aq mele jagaq, ibu, sedangkan pelungguh mele jagaq diriq. Nggih, Ibu. Araq bebalu becerite. Nggih, araq bebalu becerite. Tuan Guru, ngene. Ye kembe noq dengan mame nini cukup siq dengan nine sekeq. Uni neka beketuan leq tiang. Saq berembe maksud nini cukup siq nine sekeq? Angkaq nggih, padahal tiang nuq solah enges kenoh uning kapeq bulu nemuri. Laguq perasaq kita ndeq saputih solah lalo. Kangge. Ah, terus soneq kenen. Angkaq pemule ndeqn kulu dengan mame sini. Tersinggung ke tiang jari, nenggi. Oh, ndeq kono men tie, tiang ndeq kemeno. Ah, ndeq maksud saq enu. Ngene, nenggi. Terus kembeq no neng kenen. Angkaq lasingan. Kengoneq temerariq unin. Wah, saq akhir-akhir 10 taun kemarin ini mele barang ak tindoq, Tuan Guru, unin. Terus kemedeket, bebek mereneng, beulin becerite. Unin ngambuq juluq, dia ngangkus ke juluq. Unin ngambuq ke bae, perendang mbe langsung lambu. Buaq amung kelelek, amung bembeq. Amung kelelek, amung bembeq. Berembe ta, mendeq tedemen bareng tindoq siq selakian lamun kelelek no newah perisiq. Bulu marun gawah sekotong rue. Reksona, tereksona, ndiq nuah. Berembe ta demen tebareng siq semame. Niki. Saq perlu periri penampilan waktu saq masih besenine semame, tot perlu beglowing. Niki lamun ah bebalu, subhanallah, anu licin mue. Glowing. Sedai siq jelo anu menahan mue nie timbang jelo. Ndeq muah tiliq dengan glowing, lasing, tiang nu demen ketiq dengan glowing. Skincare doang niki, anu 150, skincare kita guru mahal. Pokok lamun kitab niki, je mauq due, Tuan Guru. Amun siq aje skincare dengan nine niki. Ah, 150 aje. Skincare niki. Ndeq buah belian ibu. Batal, Tuan Guru niki, sabar rumin, laum barem silin beliau niki. Ah, kan ni tebe skincare dengan melet, nopo skincare dengan Tuan Guru. Tebali umin, ye unin. Mau beli agama skincare katuan. Oh, apuh-apuh dia kena melosot semua, mau kena nenggi. Ape gerak anak skincare, skincare nggih. Ah, niki. Jadi harus penampilan waktu saq masih beselaki sebinian niki, dendeq sekali matambuq amun awak, amun bembeq. Khawatir dengan mame niki be berhasil. Araq telu, jamaah. Perhatikan. Saq pertame, puasan penenteng, penyerminan. Lamun wah puas penenteng dengan mame, ndeq mungkin yaq jeler dengan nine lain. Untuk todok be pelungguh nike tersinggung. Ndeq mungkin ateleq dengan nine lain lamun wah puas penenteng. Bekincu ndeq menggirah. Beserang ndeq menggirah. Bepupur ndeq menggirah. Mandi ndeq muah, baru bakeq rue. Berembe tena puas penenteng selakian. Nah, ini pembahasan dengan rumah tangga jari ini pelai. Ndeq iye tujuan, koneq ngaji, koneq masuk ke nerake doang, angen. Nah, niki. Marung bakeq rue. Maka ndeq puas penenteng selakian, jamaah. Ye sebab ape mite dengan nine lain. Dimin teleq dengan glowing rue tinjot, karena de bale, ye peteng dendeng. Saq kedue, puasan tian. Ibu? Anu bedel ke tiang, nggih, berarti anu puas tian ke tiang tebali. Nah, puasan tian. Wah taq besuh makanan niki, insya Allah ndeq mauq pite makanan duah. Ndeq selomok laloq semame, jebalen dengah. Araq cerite, balik ke becerite. Lalo metemui niki. Mun demen nasi dengan balen dengan meriap sebinian. Buah eraq lain metemui niki enggak-enggak empaq ulun empaq araq sekeq. Dimi naq bedemak, benyerut. Unin takut dah tedemak. Kon itu temui sini ngerti, masih tebalik belah latu-latu mate temo. Edaq epi bale burung mauq bedaun bekandung. Lamun dengan mame ndeq puas di bale. Saq terakhir, puasan amaq oco. Paham amaq oco? Kan imong kan isi contoh nih. Paham? Puasa nama ocong. Batin puasa. Lamun nama ocong puas, ndeqn mungkin mele nyusup sembarangan taoq. Niki berembe tande mele nyusup, betul mele nyusup, apa-apa senu nggih. Dengan loang to bale, ru tempet-tempet diri. Berembe tande mele tutulai lele begulah, lendong sesenoq nggih. Ane ye poroq bete. Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, sekitar sejam setengah tuah ngeraos. Nggih. Mudah-mudahan apipun yang tiang sampaikan leq jelo semangkinan niki adin saq bae araq barokah dan manfaatnya tipaq tiang pelungguh sami. Dan tiang pelungguh sami adin tican gamaq istiqomah dalam nuntut ilmu. Man kharaja fi thalabil ilmi, sai-sai sugul langan loang balen lalu nuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah, maka ie tercatet eleq jalan Deside Allah Taala, hatta yarji'a, sampai tulak malik ojok balen. Jari pelungguh moneq lampaq melang gedeng, Ibu, sampai mangkin tetap tercatet milik jalan Allah Taala. Ande taq terjadi, mohon maaf, ndeq taq pite, ndeq taq doe niki, Bu, temate mangkin. Maka pelungguh sami tercatet jari fi sabilillah. Tercatet syahid eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai tulak ojok bale. Nah, ie ampoq tiang pelungguh sami genem-genem, antam lumbar ngaji. Mumpung masih araq kesempatan. Lamun wah waye entan tesebutan kalimat la ilaha illallah eleq telinge tiang pelungguh sami, sehingga dateng ojok Allah Taala, melem eleq kubur, ternyata wah dalem tanaq tetetirit, maka penyesalan niki ndeqn bekadu, ndeqn malik begune. Saq aran nyesel muri niki ndeqn, nyesel muri gamaq ari ndeqn begune. Uni lakaq Sasak. Nyesel muri niki ndeqn begune. Apalagi taq girang kangen senine nde. Araq girang kangen senine nde nganti. Tuh polueq. Oh, kangen senine dengan doang ni. Subhan. Pun menyanyi. Onyaq-onyaq. Ndaq, ie pok balaq, ndaq geluing-geluing laloq tipaq dengah. Dengan mangkin ie kelueq terjadi. Dengan mame saq kangen senine dengan, lamun saq bebalu jaru ralur noh. Laguq senine dengan tekangen mangkin, Ibu. Mauq ni lagu nagul saq leq Sasak niki. Taom? Ndeq mapal. Oh, batal. Tiang apal ke tiang. Apunin. Taom menyanyi? Mene idap, mene idap kangen seninen dengan. Ndeq ini tindoq, ndeq ini tindoq, ie doang saq penggitan. Bebek liwat, bebek, Ibu. Kaling pelungguh maliwat, bani baru sampi teleq. Bebek liwat, bebek liwat, paran kie doang. Telang wah suare ki, Bu. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, alhamdulillah, nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, sai-sai seneng, sai-sai gembire, eleq majelis taklim, eleq taman surge Deside Allah Ta'ala. Maka sie salah satu manusie saq tebeng nikmat isiq Deside Allah Subhanahu. Daripada make cengik-cengik kakak, munin bembeq, munin belae, token bebucu, lebih baik kete tao kike kakak nikmat Allah. Lamun to taoq make kakak raos batur. Lamun to napi pun saq becontohan mele baruq penyampaian niki, ndeq tape menggibah. Laguq sebagai tadabbur, sebagai perajahan, sebagai ibroh, adeq tendeq gamaq ie tat begawean, adeq ndeq ie gamaq entat berkelaku sebagai manusie. Sehingge ndeq araq lain. Napi pun nam gaweq jam tulak ojok pelungguh, "Man amila amalan shaliha." Sai-sai gaweq amal soleh, sai-sai gaweq amal kebajikan, min zakarin au unsa, baik dengan nine maupun dengan mame. Dalam keadaan hayatan thayyibah, maka ie jaq tebeng kehidupan saq solah. Am tebeng misal, lalom berusahe, lalom bejual tempe, lalom ngerampeq, lalom bedagang, laguq ndeq uwah gamaq mauq berubah nasib irup. Maka peririq, mungkin ibadah masih salaq, mungkin lueq ibadah saq masih keliru, atau lueq amal ibadah teneman gawe. Ya, karena janjin Allah, lamun uwah pacu beramal soleh, pelungguh sami am tebeng hayatan thayyibah, am tebeng kehidupan saq solah. Laguq lamun te no gaweq te no bangkrut, no gaweq te no pocol, no gaweq no tetipu jaq. Silaq keriksaq leq diriq tiang pelungguh sami. Mungkin ie araq amal ibadah saq masih keliru, masih salaq. Ie saq ndeqman tepeririq, mangkin tepeririq bareng-bareng. Insyaallah adeq sama ubai hidayah langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih, terakhir, selain teman yang tutup, mari te berselawat ojok Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adeq saq berembentan tiang pelungguh sami, adeq saq pulih rauh nikmat langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. Sai tie pelentong paoq mum penggale penganjeng dirin, sai tie ndeq nenaoq surge nerake bejauqan dirin. مولاي صل وسلم دائما خلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول أهوال مقتحم. Kelaq manis daun ketujur, manggis kataq araq sepempang, napi tangis leq dalem kubur, tangis awak ndeq naraq amal. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب ترجى شفاعته لكل هول من ahwali muqtahimi, empat buah endak buka. Olo ba, olo, ah, salah uning kuah nggih. Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, sehingga sampai ke salah uning ke berselawat, berlaka niki wah telang suara, wah tak bereok. Nah, niki adi sande bu dateng bale bare bu. Oh, niki pakok niki ketawa ngeraos nggih. Karena ya masih undangan, masih lueq niki kemarin isi. Karena niki hubungan sahabat kance dane Al Mukarram. Dari si makna jaoq. Nah, niki rapet aran niki nggih. Ndih sampun dijaoq laloq niki Tuan Guru. Laguq nyuruh jaoq baru sebentar ujan. Saq kedue ujan. Siren jaoq ida wah ketepuk kena tuaq. Allah setuaq tie lain, Allah setuaq-tuaq muni. Tuh. Bu, kenyesel ke beketuan, nangan ke nggih. Mun leq pinggir rate, di kos kena tuaq, udah sambil nyetir. Nah, niki nggih, timan tuaq, timan amaq, udah ketempuh tiang tetep alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, bu dateng bale bareh sambil menghayal, sambil belaka. Sai tie solah lalo, lamun kemos penyedaq angen. Oh, ternyate Tuan Guru seno saq leman. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kemos penyedaq, dendeq kemos-kemos jauh semer. Araq dengan nine ditutuq jari. Araq dengan nine jauh semeriq ibu. Ya meriq doang teteleq siq semame. Karena enggak-enggak taon ke. Lalo ngincit semamen ke. Lalo sogol semamen ke. Sengkaq toleq semamen ke. Pre. Oleh karena niki Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, mudah-mudahan napi pun yang saya sampaikan di jelo simangkinan niki ada barokah dan ada manfaatnya, sehingga tiang pelungguh sami adin tiang sehat walafiat, adin panjang umur, temudahan selapuq urusan, telancaran rezeki misi Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin tejauhan gamaq langan segale mara bahaye, cube, bahle, ruge, teme, fitnah, musibah. Ala hazihi niyah wa likulli niyatin shalihah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tawassul karing sekali daweg tipaq selapuq dengan toaq nine mame pangeran tiang pelungguh sami saq sampun ninggal dunie, mudah-mudahan teterimaq selapuq amal ibadah. Adin tehapus gamaq selapuq khilaf salaq. Adin tetaoqan gamaq taoq saq solah, tejarian kubur jari taman-taman syurge, adin temenah tanduran sisi Allah Ta'ala. Sama si irup mudah-mudahan tetep sehat walafiat, panjang umur, adin tican irup berkah, mati dalam keadaan iman Islam, lahumal Fatihah. Tawassul tipaq guru-guru tiang pelungguh sami saq sampun nembe maturan napi pun saq pengajian. Guru saq laeq, saq sakar mangkin, saq langan nanim tao alih bete sampai saq mangkin. Mudah-mudahan lamun saq sampun ninggal dunie, mudah-mudahan teterimaq selapuq amal ibadah. Mudah-mudahan ilmu saq tajahan tipaq pelungguh sami saq barokah, dait araq manfaat. Mudah-mudahan lamun saq masih irup adin tiang sehat walafiat, panjang umur, temudah rezeki, lahumul Fatihah. Terakhir, jamaah senamian, tipaq keluarge pelungguh saq lalo merantau. Araq keluarge merantau, saq lalo merantau ojok Saudi, saq lalo merantau ojok Malaysia, saq lalo merantau ojok Kalimantan, ojok Korea, Jepang, Taiwan, dan lain sebagainya. Saq nine maupun saq mame, toaq odaq, kanak pun saq, pokok saq masih lalo merantau, mudah-mudahan gamaq adin tican sehat orang toaq. Adin tejauhan gamaq segale musibah. Adin lueq tetapi rezeki serte halal. Sehingge solah tan lalo, solah tan oleq, lahumul Fatihah. Doeang ke tiang endah jamaah adik mau merariq malik. Serius keniki ndeq kape jaq bejorak-jorak. Lamun araq leq te, make misal maba ketua. Berembe kanggoq Tuan Guru, pertame saq tinggal. Saq kedue saq poteq. Bu mancung irung, narani umin dengan to ye mancung irung. Nggih, tiang cepeh, bejarah cepeh, berembe ruen laun. Nah, nggih. Terus kedue, wah niki wah saq enges, tinggang, solah pokok. Bu mane-mane penghafal Quran. 30 juz, jari wah mentok menantu tiang. Mun araq bije bedoe penghafal Al-Quran 30 juz, siap ke tiang pira-pira, langsung akad nikah leq jelo mangkin. Lamun tekanggoq ye laguq niki kan. Mboten ndeq yuli sabar kan. Meno-meno nggih. Ayo doa ke jamaah. Mudah-mudahan terus sehat nggih. Arit mauq bedait malik. Kuantas sampun niki jamaah, napi pun tiang katur, kurang lebihnya mohon maaf, mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Waktu jadi pedait, waktu jadi pemisah. Insya Allah, lemaq lain waktu bedait ma. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Hadanallah wa iyyakum ila sabilil islah wal insani. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi pengajian yang luar biasa. Alhamdulillah, lueq mauq taq ilmu. Kung seneng doang ruen ibu-ibu niki. Masya Allah. Wah, rugi dang saq ndeq mauq dateng mangkin niki. Anden tao meni ruen pengajian.